I have all that I need in order to succeed. I am motivated. I raha tandrinesanao zay zegny powerny AM. Powerny eriny zaho. I raha zay zegny mila hainao manomboko eto zegny hoe eriny zaho. Tsy erinaka tery ty temps fo, tsy eriny ty temps fo, fa erinao koa zegny. Donc mila manoratra anao zegny na hoe mi-confirmer na mi-affirmer raha ohatra ka anao zegny mba te ho tafita amin'ny fiaignanao zegny, mila tsabonao zegny raha zegny isan'andro. Ino ma antony agnanaovanao zay zegny? Fotony maro zegny mpagnenjika anao amin'ny fiaignanao, maro mpankahala anao, maro mpivolambolagna anao, maro olo mibombarder cerveau-nao io zegny mba misy tsahombiazanao amin'ny fiaignanao zegny. Donc zay zegny antony ilanao le affirmation amin'ny fiaignanao zegny na hoe magnano confirmation zegny. Plus que raha agnany affirmenao anao magnampodimpody izy de re confirmer ny subconscient-nao zegny i raha agnanaovanao AM igny zegny. Donc zegny raha ohatra hoe olo mivôlagna ratsy be, egeky ratsy be, egeky bilao be, egeky zao, raha izay zegny tsabon'olo aminao. Donc mivôlagna zegny anao za tsara. Asazonao zay zegny agnanaovanao izy hoe za tsara. Sa olo mivôlagna maia be, indraiky raha volagninao za amizao fa forme za fa botrabotra. Zay zegny affirmenao aminao zegny. De rehefa mitsabo izy zegny ilagna fréquence zegny izy io. Asazonao ça fait la fréquence miteraka vibration, vibration miteraka anao magnano action, action de lasa anao vaovao zegny. Zegny ny best version anao zegny zegny. De ilagna anao zegny mitandregny audio, audio na mizaha magnano visualisation mizaha vidéo. Izy igny zegny mila mialigny amina fréquence zegny izy io. Raha ohatra ka hainao zegny magnamboatra izy karaha zay zegny atao mitsabo izy. Fa izy io zegny fa misy le na fampiasain'ny Wesley Virgin zegny makasiky nina vôla zegny hitanao amin'ny lien ambadiky io amin'ny site webnaka io ny Wesley Virgin. Ary mba nampiako koa zegny makasiky nina vôla fo zegny safe maro zegny olo sahiragna ara-bôla amin'ny fotoana zao ty zegny. Izy io zegny afaka tandrignesanao na soit anao mamorogno makasiky nina vôla. Exemple zao mbala tam'za nampianatra tamin'ny Cool Gaz Club zegny, za nampianatra ataoko fa azony Patrick tsara, Patrick nianatra tamin'ny Cool Gaz Club, tsika nianatra anglais tamin'ny Cool Gaz Club zegny. Nasaiko anao tamin'ny fotoana igny mitadiava vocabulaire makasiky vôla jiaby zegny. Rehefa hitanao zegny le vocabulaire makasiky vôla na anao zao ty mitandregny zao ty zegny na tsy Patrick fo fa na anao mitandregny zao ty zegny, iregny zegny rehefa mahita vocabulaire tsara jiaby makasiky vôla, azonao mila misy vocabulaire tsara. Zay zegny ty voaranao eto. Vocabulaire tsara makasiky vôla zegny, iregny zegny avoronao zegny regny. Vocabulaire tsara jiaby igny zegny avoronao amina journalinao zegny regny de amoronanao affirmation. Rehefa mamorogno affirmation zegny soratagna hoe I am. I am. Tanesa aloha karazagna raiky ty zao hoe en général zao izy eto makasiky ny succès ataoko fa hitandregny zegny anao karakaraha zay zegny ataonao mitsabo izy zegny. I am powerful. My behavior is aligned with my balanced state of mind. Everything that I do serves my goals without affecting others. Each day I completely trust my intuition. I am healthy. Karaha zay zegny izy. Hoe lera ilainao zegny ary zay zegny natonga za mivôlagna aminao mifantoha amin'ny raha ilainao. Mpanenjiky tsy maintsy misy, mpankahala tsy maintsy misy. Na anao zao ty ivôlagna an-tragnonareo tara ely ray aman-dreninao ny mety ankahala anao hoe mangingina anao asazonao. Anao zao ty mba mivôlagna na hoe na agnatina réseaux sociaux na aiza anao mivôlagna hoe za lehilahy manam-bôla karaha ohatra ataony big zegny. Asazonao za lehilahy manam-bôla, ty tagna lehilahy manam-bôla zalahy alan'olany anao fotoana mivôlagna zegny tsy haiko azovagna ranao zao ty. Essayez baka raha zay. Essayez agnatin'ny tokantranonareo anao mivôlagna raha zay fa tonga de alan'olo mihitsy anao. Asazonao sa fe tsy ho tiana anao manam-bôla. Zay baka mahatonga hoe alanao manam-bôla. Asazonao ary zay nampianaragna antsika hoe aza mirehareha. Asazonao misy zegny amin'ny manifestation déclaration. Asazonao déclaration tsara midika anao mirehareha anao mivôlagna izy fa midéclarer. Asazonao hoe tsy mahantra anao fa manam-bôla anao. Isay baka raha zegny atao tokantranonao fa mahinin'olo jiaby akao zay hoe taiza ndraiky mananam-bôla anao. Mety zay zegny raha azonao eo. Ino raha volagninao fotoana zay?
izy ka amin'ny tenin'ny anglais zegny hoe I am rich, I am millionaire, I am multi-millionaire, I am financial free now. Asianao now hely zegny izy dika now zay zegny right now am'zio ty zegny hoe za zio ty fa multimillionnaire, za zio ty fa mpanambola, za zio ty fa asazonao karaha zay zegny ataonao mitsabo izy. Raha ohatra hoe mila mahakasiky niny fahasalamagna zegny anao, izy io zegny fanamboarako amin'ny site webnaka io, mahakasiky nina fahasalamagna zegny izy io, anao mitandregny izy zegny ampodipodinao zegny le raha volagniko ake zegny. Za nagnamboatra izy io de agnamafisanao mahakasiky ny fahasalamagnanao zegny. Raha ohatra anao mitady mahakasiky ny arabola, izy hitanao ambadika io millionnaire affirmation cash na nino Wesley io zegny tandrignesanao isaka mandeha ndraiky hariva. Karaha zay zegny atao mampiasa ny affirmation zegny. Plus que anao mitsabo izy matetiky mandrainy matsagna hariva na koa hoe mandrainy hariva arakaraka fotoananao zegny, fa normalement tokony intelo zegny tegna tsara aminazy io. Igny zegny ampodipodinao de mireprogrammer subconscient-nao zegny anao fotoana igny de aza gaga anao izy koa un jour zegny lasa salama zegny anao. Aza gaga anao kila raha volagninao igny zegny lasa ho fiaignanao zegny. Donc zegny anjaranao raha ohatra ka anao zegny mbola volagna hoe za ty mahantra, zay ty boka tsisy vola, zay ty boka mijaly, zay ty boka zanak'olo sahirana, zay ty boka za ty boka lefaka, aza gaga anao koa lefaka aza gaga anao koa lefaka. Fa aza gaga koa zegny izy koa anao maregny olo araiky mivolagna isan'andro hoe za manambola, za millionnaire, za karaha ty fiaignanay tsara. Aza gaga anao fa le raha volagninao zegny iseho amin'ny fiaignanao. Fa izy volagniko zegny tsy maintsy misy jugement zegny akeo. Misy jugement ky alan'olo anao hivolagna izy na agnatin'ny réseaux sociaux ty za sira fa alan'olo anao de anjaranao zegny keep going. Volagna fo keep going, just do it. Tonga de tsaboana fa io zegny tsy maintsy iseho amin'ny fiaignanao fa zegny karaha zay zegny ny fampiasagna izy. Raha ohatra ka mbala misy zavatra tsy dia mazava loatra zegny mahakasiky igny de ambila amin'ny commentaire. Raha ohatra ka hoe tegna nazava taminao zegny fagnazavako izy de ambila amin'ny commentaire ambany ao mba ho hitan'ny namantsika sanasana zegny mety possible zegny misy zegny avy aminao agny zegny ambila amin'ny commentaire ambany ao koa zegny mba agnampiantsika namantsika quelque part lavidavitra agny. Tsy haiko na Diego mitandregny za zao ty, tsy haiko na Ampanofina na Voemary na Sambava na Antala na Tamatavy na Tananarivo na Toliara, tsy haiko aiza zegny tany misy anao zao ty, ambila amin'ny commentaire ambany ao zegny ny avy aminao zegny mba avitantsika mizara bebe kokoa zegny. Saorako anao mbala eto fo zegny za, aza digna zegny miabonné na miactiver notification anao zegny misy anao tsy tara amin'ny surprise zegny. Peace and love.